Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doruk. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber Trendyol'dan almış olduğum mekanik oyuncu klavyesini açacağız. Videoya geçen önce kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız bu tarz daha fazla video gelir. Zaten demiştim ben arkadaşlar, hangi videoda olduğunu hatırlamıyorum. Klavye alacağım demiştim birkaç güne. Onun geldiğinde de kutu açılışını yapacağım demiştim. Klavyem geldi, şimdi kutu açılışını yapıyoruz. Torima TK05 modeli. Yani Torima'nın TK05 modelini aldım. Şurada hemen bir makas alalım. Evet. Şu garanti. Evet, açtım. Bakalım, aynen Torima TK05. Tam istediğim, yani aldığım model gelmiş. Ama bunu nasıl çıkaracağım? Çok güzel duruyor. Şunu açayım da. Arkadaşlar bu arada bu içindeki kağıt önemli, yani bunun şey olmaması lazım. Onu buradan nasıl çıkaracağız? Evet, görmüş olduğunuz gibi şu kağıt bayağı önemli de bunu bantladılar mı ya? Bunu bantlamayın ya. Ben bunu nasıl açayım ki? Evet, açtım. Bunu attık. Böyle geçmeyelim. Makasımızı da kenara. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar klavye bu. Torima. Bakalım gözüküyor mu? Daha da çekelim. Torima TK05 mekanik oyuncu klavyesi. Blue switch bu arada. Yani bu şekilde. Hemen açalım. Arkası bu şekilde. Evet, şimdi hemen açalım. Ama bantlamışlar. O bantları da sökelim. Tamam. Şunu da sökelim. Tamam. Şimdi hadi bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar şu telefonu alayım. Sizlere şu şekilde göstereyim. Evet. Kutuyu açtığımızda bu şekilde bizi karşılıyor. Burada kullanma kılavuzu. Bir adet kablo. Type-C mi bu? Ha, bu direkt bağlı. Ha, bu çıkmıyor, tamam. Şöyle klavyemiz ve kablosu beraber çıkıyor. Kutuda da başka hiçbir şey yok. Kutumuz da bu şekilde. Böyle koydum. Şimdi böyle koyayım. Şöyle. Evet, klavyemiz bu şekilde. Şimdi şu jiletini hemen bir çıkaralım paketini. Şunu görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Şu şekilde. Hemen sesini de dinleteyim. Switch'ini bakın. Blue switch arkadaşlar. Kablosu çıkmıyor. Şuraya kablosu çıkmıyor. Şu şekilde. Arkasında da arkadaşlar. Bir saniye. Bakın. Arkasında şöyle bir aparat var. Şöyle bir yer var yani. O nasıl çıkıyor? Hemen bakayım. Bakın. Şöyle bir şey var. Bu da tuşları çıkarmak için galiba. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şunu takayım da. ESC'yi. Çok acayip kolay gidiyor. Bakın. Şöyle bir aparat. Bunu bastırıyorsunuz galiba. Bu pardon. Bu switchleri çıkarmak için galiba. Arkadaşlar pardon, şöyle duvarı çektim yanlışlıkla. Bu switchleri çıkarmak için galiba. Neyse, bunu ne çıkarmak için onu şu anda tam bilmiyorum. Şöyle tam üstüne getirdiğiniz zaman bakın.
Evet, şunun hemen arkasına koyalım. Bakın. Böyle bastırdığınızda giriyor. Evet, şimdi şunları çekelim. Klavyemizin arkasında bir saniye. Evet, içinde bir şey çıkmış galiba. Neyse, şimdi hemen kablomuzu açalım. Şöyle. Şunu. Evet, açtım. Tamamdır. Şimdi bu arada Q klavye değil mi? Yanımda bilgisayar da var arkadaşlar. Bilgisayarı da aldım ışıklarını yakmak için de. Q klavye değil sanırsam. Nasıl ya? Abi. İnşallah Q klavyedir. Hemen takalım ışıklarını da bir görelim arkadaşlar. Şuraya taktım. Geldi. Oh my god. Oh my god. Bakın arkadaşlar. Şu anda böyle geldi. Şunla dur bir saniye bir şeyle yapıyorduk onu. FN bakın. Bakın ışığı kıstım. Işığın parlaklığını arttırdım. Bu arada parlaklığı da acayip iyi. Yani bayağı iyi. FN Score Lock mu? FN bu. Işığın şiddetini mi? Bakın arkadaşlar böyle FN şuna basınca hızı artıyor. FN buna basınca düşüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şey nereden? FN Score Lock. Işık nereden değişiyor ya? FN Score Lock. Işık neyle değişiyor acaba? Şu mu? Evet bakın tamam buldum. Evet arkadaşlar bakın şöyle FN bir de ins tuşu bakın. FN is yapınca ışıklar değişiyor. Bakın. Böyle bir sürü mod var. Bu şekilde. Bu şekilde. Bakın dokununca sonra FN yine bastım. Böyle basınca her yere gidiyor. Sonra FN ins yaptım yine. Düz. Düz renk. Bakın. FN'ye basınca WASD. Sadece WASD yandı. FN ins. Yanıp sönüyor nefes modu. FN ins yaptım. Evet bakın bastığım tuşlar. Bakın bastığım tuşlar sönüyor. Yine bastım. Şöyle geçiş. Yine bastım. Başa döndü galiba. Aynen başa döndü sanırsam. Ama bunun düz renkleri de olması lazım diye biliyorum ben. Ona da bir bakarım. FN. Bir saniye arkadaşlar ben şunu şöyle duyayım bir. Hoppa. Tamam. Şimdi bir bakalım. FN tab. Ne olabilir?
Bilgisayarda bir şey açıldı. Kapatalım. Şu bilgisayarda bir şey olmaz. Ama yani şey... Yani ben buna bakarım arkadaşlar ya. Ya bunun... Bunun daha modları vardır bence. Yani sadece bir renk yanmıyor olabilir yani. Ama yani orada da öyle gösteriyor. Yani ben bu modu kullanırım arkadaşlar. Bakın size de göstereyim modu. Ben bu modu kullanırım. Yani basmaya falan gerek yok. FN artı yapınca zaten sesi açıyor. Şöyle. Şu FN bu. Yok ya, değiştiren bir şey yok arkadaşlar. Değiştiren bir şey var mı diye bakıyorum da. Windows tuşu var. Neyse arkadaşlar, ben zaten bu modu kullanacağım. Bakın görmüş olduğunuz gibi basınca yanan mod. Bu arada şurada Torima'nın da üstünde şey var. Onu da nasıl çıkarırım? Şu Torima'nın üstünde şey var. Onu da çıkarırım. Yani ben bu modu kullanacağım. Güzel. Yine göstereyim. Bakın şöyle. Blue switch. Bu tuşlar değişiyor olabilir. Yani bu arada şeye de bakalım hemen unutmadan. Q klavyemi. Hoppa düştü. Şöyle bilgisayar alayım, ekranı. Telefonu. Şu şekilde. Kablo gelmiyor. Biraz eğeyim bilgisayarı. Evet, şimdi hemen bir YouTube'a girelim. Bakalım Q klavye mi yoksa F klavye mi? F'ti sanırsam. Şuradan. Hatta YouTube'a girelim. Evet, şimdi buradan Q'ya bastığım zaman yes, işte bu. Q klavye. İşte bu. Çok iyi arkadaşlar. Numlock. Tüm tuşlar çalışıyor. Acayip iyi. Çok iyi. Doruk yazdım mesela. Silme tuşu da çalışıyor. Şöyle Windows'a bastım. Şöyle ben şu geçişlere falan baktım. Bayağı iyi arkadaşlar. Zaten Q klavyeymiş. Görmüş olduğunuz gibi. Yani güzel. Torima TK05 dediğim gibi güzel. Oyuncu klavyesi güzel yani. Bayağı iyi. Güzel yani. Bayağı güzel dedik. Yani almanızı isteyenlere, yani almak isteyenlere tavsiye ederim. Bu arada ben bunun Torima TK05 modelinin videosuna baktım. YouTube'da yok. Sadece tamiri var. Tamir videosu var. Yani sadece tamir videosu var. Böyle kutu açılış videosu kimse yapmamış. Yani bilmiyorum, şimdi ben mesela yani YouTube'a bunu ilk çeken ben olurum dediğim zaman yani yanlış da söyleyebilirim. O yüzden öyle bir şey demeyeceğim. Yani ben baktığımda YouTube'da yoktu. Torima TK05'in modeli yoktu. Yani diğer modellerin hepsi var ama bu yoktu. Yani ilk atan ben olurum inşallah. Benimdir yani, ilk atan inşallah benimdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.